Lecture du livre de la sagesse. Dieu a créé l'homme pour l'incorruptibilité. Il a fait de lui une image de sa propre identité. C'est par la jalousie du diable que la mort est entrée dans le monde. Ils en font l'expérience, ceux qui prennent parti pour lui. Mais les âmes des justes sont dans la main de Dieu. Aucun tourment n'a de prise sur eux. Aux yeux de l'insensé, ils ont paru mourir. Leur départ est compris comme un malheur et leur éloignement comme une fin. Mais ils sont dans la paix. Au regard des hommes, ils ont subi un châtiment, mais l'espérance de l'immortalité les comblait. Après de faibles peines, de grands bienfaits les attendent, car Dieu les a mis à l'épreuve et trouvés dignes de lui. Comme l'or au creuset, il les a éprouvés. Comme une offrande parfaite, il les accueille. Au temps de sa visite, ils resplendiront, comme l'étincelle qui court sur la paille. Ils avancent. Ils jugeront les nations, ils auront pouvoir sur les peuples, et le Seigneur régnera sur eux pour les siècles. Qui met en lui sa foi comprendra la vérité. Ceux qui sont fidèles resteront, dans l'amour, près de lui. Pour ses amis, grâce et miséricorde. Il visitera ses élus. Je bénirai le Seigneur en tout temps. Je garderai sa louange à mes lèvres. J'exulterai en Dieu seul mon sauveur. Que les pauvres entendent ma voix et soient en fête. Magnifiez avec moi notre Seigneur. Et tous ensemble exaltons son saint nom. Il écoute mon cri, entend ma voix. Il me délivre de toutes mes peurs. Il regarde vers lui, resplendira. Jamais la honte ne le troublera. Quand le pauvre le prie, Dieu lui répond. De ses angoisses, il vient le libérer. Adorez votre Dieu, Saint du Seigneur. Ceux qui le craignent ne manquent de rien. Les puissants et les riches ont tout perdu. Qui cherche Dieu n'aura plus jamais faim. Je bénirai le Seigneur en tout temps. Je garderai sa louange à mes lèvres. J'exulterai en Dieu seul mon sauveur. Que les pauvres entendent ma voix et soient en fête. Je bénirai le Seigneur en tout temps. Je garderai sa louange à mes lèvres. J'exulterai en Dieu seul mon sauveur. Que les pauvres entendent ma voix et soient en fête. Que les pauvres entendent ma voix et soient en fête. Que les pauvres entendent ma voix et soient en fête. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. En ce temps-là, Jésus disait : Lequel d'entre vous, quand son serviteur aura labouré ou gardé les bêtes, lui dira à son retour des champs : Viens vite prendre place à table. Ne lui dira-t-il pas plutôt : Prépare-moi à dîner, mets-toi en tenue pour me servir, le temps que je mange et boive. Ensuite, tu mangeras et boiras à ton tour. Va-t-il être reconnaissant envers ce serviteur d'avoir exécuté ses ordres ? De même, vous aussi, quand vous aurez exécuté tout ce qui vous a été ordonné, dites : Nous sommes de simples serviteurs, nous n'avons fait que notre devoir. Commentaire de saint Charles de Foucauld. Dites
nous sommes de simples serviteurs. Tu es serviteur inutile. Tu dois faire de toutes tes forces, avec tout le soin et l'ardeur possible, non seulement tout ce qu'il commande, mais tout ce qu'il te conseille, si légèrement que ce soit. Tout ce qu'il incline, si peu que ce soit à te voir faire, par amour, par obéissance, par imitation. C'est ainsi qu'il obéissait à la moindre indication de son Père. C'est là l'obéissance que tu lui dois. C'est ainsi qu'on obéit quand on aime. Une telle obéissance est inséparable de l'amour. Mais autant il est certain que tu dois obéir ainsi et travailler de toutes tes forces, tous les instants de ta vie, à l'œuvre, aux œuvres que Dieu te donne à faire, autant il est certain que tu es un serviteur inutile. Que ce que tu fais, Dieu pourrait le faire par d'autres, ou sans aucun autre, en tout cas sans toi. Tu es donc un serviteur inutile. Travaille de toutes tes forces, c'est un devoir d'imitation, d'obéissance, d'amour. C'est ainsi qu'on travaille quand on aime. Ce travail est inséparable de l'amour. Mais ton travail, Dieu n'en a pas besoin. Tu es un serviteur inutile. Chers auditeurs, je voudrais ajouter quelques précisions à ce commentaire de saint Charles de Foucauld parce qu'il peut prêter à confusion. Comment cela ? Moi, avec tout ce que je donne, je suis un serviteur inutile. Mais c'est une parole d'humilité qu'il nous faut avoir. Oui, nous sommes un serviteur, nous sommes utiles à la cause de Dieu. Bien évidemment, c'est pas ça que pointe le commentaire, mais nous devons considérer que nous sommes inutiles, remplaçables. Parce qu'alors, nous ne prendrions pas le pouvoir, parce qu'alors il n'y aurait pas de cléricalisme, parce qu'alors nous serions humbles devant la mission, parce qu'alors nous serions comme il voudrait que nous soyons. Non pas au contrôle, mais au service. Et le service, ça passe par l'humilité. Cette humilité est nécessaire dans la mission. Et je voudrais rajouter une chose, n'oubliez jamais, c'est un devoir de le savoir, que l'obéissance à l'Église, c'est l'obéissance à Dieu. Dans toute la vie des saints, il y a une obéissance à Dieu. Même si parfois Jésus apparaissait à certains saints, quand ils venaient les visiter, il leur disait de faire des choses, les saints se confrontaient à la hiérarchie de l'Église. Et les choses que Jésus demandait n'étaient pas possibles alors. Mais il disait à Jésus, « Mais qui c'est ce prêtre pour m'interdire de faire cela ? Moi, toi, tu me l'as dit ? Alors je peux le faire, tu es le Dieu, tu es Jésus. » Mais le Seigneur a dit à tout cela, « Non, il faut attendre, il faut prier et il faut obéir. » L'obéissance dans l'Église, c'est ce qui permet à l'Église de tenir et c'est ce qui permet à l'Église d'être fidèle. La désobéissance, ça vient du démon. Gardons donc toujours la louange sur nos lèvres pour ne pas défaillir et pour rester dans les droites lignes de l'Église. De toi, Seigneur, nous attendons la vie. Que ma bouche chante ta louange. Tu es pour nous un rempart, un appui. Que ma bouche chante ta louange. La joie du cœur vient de toi, ô Seigneur. Que ma bouche chante ta louange. Notre confiance est dans ton nom.
louange. Enfants égarés, que ma bouche chante ta louange, qui dans leur cœur espérant ton amour, que ma bouche chante ta louange, dans leur angoisse ils ont crié vers toi, que ma bouche chante ta louange, Seigneur tu entends le son de leur voix, que ma bouche chante ta louange. sois loué Seigneur pour ta grandeur, sois loué pour tous tes bienfaits, gloire à toi Seigneur, tu es vainqueur, ton amour inonde nos cœurs, que ma bouche chante ta louange. Notre nuit, Que ma bouche chante ta louange, tu es lumière et clarté sur nos pas, que ma bouche chante ta louange, je te rends grâce au milieu des nations, que ma bouche